zibáye de asé hás gorí dile zane fosón gorór mani loiyó ARSA-re. Ar zetará ará de asé mani loi no faró, ARSA-re zetará mani loi no faró, itará de asé kissú hotá hoiyúm. Ki buzó? Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tóile báiyain, añí hotá cúru gorír, onorá de asé kilip yián zeddúr óibo, hás goríyoré de asé fura midiya lótiyóre de asé midiyar báindoré aros goijjí, uoror kilipor mazé beggúne de asé midiya foijjonto tulibo buli. Hás gorí fura Rohingya koumottún de asé forodon forodon baleka maiyafuain morotfuain beggúnottú fúnon sa. Eçé ei homot tin sair faáñçor uore hotá óibo. Toi acá gorí de asé onorá beggún hotágin fúniyoré báiyain ókkol amol goríba. Tóile añí hotá cúru gorír báiyain. Ekkána lamba óile mehénnot gorí fúniba deri, ekká lamba óile mehénnot gorí fúniyo hámaká. Koumor zorurotor mamala, faida, koumor hálotor uore hotá hoiyúm duwa, ótolla buli de asé beci important hotá báiyain. Hotá óilde de asé dui tin faáñçor uore hotá hoó zaibo né. Onorá de asé bála gorí fúniba deri amol gorí. Kiyólla hámaká nizor koumolla, koumor zorurotor hotá hoilé fúna no foribó né báiyain, fúna foribó to. Toi hotá cúru gorír, hotá lamba no gorír. E de asé hás goríyoré kilip lamba óileyo, e de asé fúinno. Añáráre de asé hás goríyoré zuún añárár gurúp boni aiccé eriya. Toi ARSA uggúa baade ar oinno faáñçor uore hotá hoó zaibo. Hás gorí Bangladecór sorkare añáráre de asé beci luksán goijjé, ei de asé Bangladecór zibá de asé bura sorkar accíl, Hasina sorkar zibá accíl, íbaye añáráre de asé beci mosto bura goijjé. Toi hás goríyoré de asé añárár ó báiyain ókkol, ei de asé barangor mazé háñsa no táile íbar háñsa, ei giya zibá de asé sak de, íba zudi no táile háñsa báñir hoó deri no. Te añáráre háñsa báñir banai félaiye de bura goborment íbaye háñsa báñiror maáni mosús óilde ki hoilé, ei de asé arir mazé dán de di íba aribá. Toi hás gorí añárár Mohibullah sáfore de asé ei Bangla zalem sorkar íbaye de asé ei PPM fulic diyóre, iyóre koumor zalem ókkol zuún sur dhahait bormac ókkol asé, itará loiyóre de asé añáráre, e de asé añárár bái, e de asé añárár zibá matá accíl, íbare de asé hótom goijjé, íba ful de asé uggúa ARSA-r de asé, alhamdulillah, commander chief óileyo de asé forók no foribó, ar uggúa añárár no man's line-or mazé de asé Mastor Dil Mohammod sáb. Toi Mastor Dil Mohammod sáb íbaye de asé, e Rohingya koumor uggúa de asé, onorá beggúne zano, zanileyó de asé, ín kessú hotáre monot gorí diya foredde. Toi hotá óilde, eçé toi de asé arekkán hotá hoiyúm de ki hoilé, toi hás goríyoré añáráre hoddúr de asé zalem sorkar íbaye. Onorá de asé fúinno none, Mahábul Alom Mináre de asé hoiyé de hotá iín fúinno none, onorá fúinno de none, e de asé uggúa ar reporter ókkol zaito sailé zaito no de, baade de asé nanan dhoilla bodhoilla de asé enzam ókkol de asé dónki ókkol de hoódde, e de asé ei giyakka za de asé honókkan misá mamalat bazai diyum en hoiyóre ar dónki ókkol de hoódde fúinno de none. Toi onorá de asé ekkán giya gorí didde, sala gorí didde no, zana, e de asé onoráre monot gorí didde, yián hoitó mone hoór. Toi zalem sorkar íbaye hás goríyoré, iyóre de asé, zedún báiyain de ARSA-re modot gorór, hémayot gorór, e de asé foicá horilé modot gorí no faillé nizottú hásti no táileyo, zibáye de asé hás gorí dile zane fosón gorór mani loiyó ARSA-re. Ar zetará Añára de asé mani loi no faro, ARSAre zetará mani loi no faro, itará de asé kissú hotá hoiyum. Ki buzódde, ki báfodde, ki goródde? Ódde, nizor théngon nize, nizor ocántigan nize zuródde, hás goríyoré kiyólla hoilé, hás gorí nizor ocántigan nize zurór hoódde hotá yían ekká dá nuaibíya mesala. Toi mesal yían diya foillé, óile gór báñgi, de asé fara fura, iín beggín Allar hókum zendila zendila asé endila. Hotá yad faiyéne? Toi mal doulot báiyain ókkol Allaye di saá de. Toi ei mal doulot ín zudi Allar rastar mazé hóroc no goillé, thaim di de eribá. Toi thaim dilé ín ódde thaimor uore hári loi féla. Kiyólla tuñí mal ín loiyóre bála ham gorónne. Mal ín Allar rastar mazé Allah, din Islame fosón goré de ham ókkol gorónne. Allaye fosón goré de ham ókkol gorónne, ó foicá ola ókkol. Toi tuáñrattú ódde tuáñrare Allaye de asé ruháni zisani hár dhoilla bodhoilla de asé biyaram ókkol onoráre de. Toi ótolla hoódde, hár muckilat ókkol iínoré fil gorá foillé, óile toi ARSAr báiyain eddúror mazé aiyóre tíyai faijjé hoódde, eddúror mazé tíyai faijjé baade de asé ARSAttú manúic asé né nái? Toi manúic hontú táibo, manúic de asé túra gorí asé de, ARSAttú ehón fóusor bicí zorurot ói giyé goi. Óine? Toi fóusor zetto zorurot ói giyé goi, tuáñra dec bidecóttun baf báiyain ókkol zaito soódde, ódde de asé hás goríyoré Malaysiattú añár bái uggúa de asé fool ói gil goi de endila, añár báiyain ókkol fool ói zar goi de endila, fool ai goríyoré, onorá de asé giyat zai no fare, ei koumor bodola loito zai no fare. Arekkán hotá hoiyum, jihad no hoibá, jihad no hoibá, jihad no hoibá. Ó hotágan de asé onoráre beggúnoré hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé ziún commander chief ókkol asó, ar añárar háfez sáb lóti de asé Mauloi Mustak sáfor de asé hotá yián de asé hoitó mone hoór, yián de asé message yián de asé fura koume buzíle incállah tarár hanot foóñsi zaibou de endila hoitó mone hoór. Toi jihad hoóde yián dhoóñr ekkán de asé, Yahudi Nasara ókkole jihad hoilé, óile de asé yián dhoóñr mamala ókkol, kiyólla tará de asé zetto Kuran Córif ókkol fori zane, study goijjé de hísabe, toi jihad no hoiyum. Añárar maa bóinaindóre maijjé de ótolla añárattúno bodola luwa foredde, bodola loiyum de, Mog maillé bodola loidde, Mog fara furat dilé bodola loidde, Mog, ei de asé Mogore Mog farattú duñra foillé yó añára de asé, añárare ei ítara Moge duñraiyé de ótolla, añárattúno ítarare duñra foribó de no. Toi jihad hoilé, iín de asé dhoóñr ekkán de asé giyar mamala ói aiyé, Mogor de asé yián ekkán ódde añárar zuban loiyóre en hoilé, añárare maijjé añára bodola loiyum de, añárare maijjé de ótolla añárar maa bóin nelai diyé, 9 October lótiyóre 2012, de asé 1942 lótiyóre añárare marat, marat Moge, te añárattún ya bodola luwa foredde, bodola loiyum de. Yad faiyó né báiyain? Hé? Toi yíanolla hoó zadde, yíanolla hoóito mone hoódde ki, toi óde asé e zalem sorkar ibáye ki ki goijjé soóya, iín beggúnottú zana asé no. Toi añáráre de asé ziyán no man's land asé, óine mastor Mohibullah sábore mari félai, e de asé kotole amdi baade, kotol gorí baade, ar de asé ei zun zalem sorkar loi uddá miliyóre zalem ókkol ól de asé, kiyólla iín Hasina, ibá de asé Hindu sorkar, ibá beci hótara, ibáttu honó din Islam nai, ibár zatore zate, ibá de asé Bangladecit tákuwala Bangali ói, de asé Bangladecor, ibá nize baze hoódde añára Bangali zat en hoór. Toi ibá zudi ibár koumore koume, ibár e de asé ibár decór ulama ókkolore lóti loiyóre de asé hondila goríyore crime goijjé tu, e de asé lasottún ibáttún attú de asé zalem ókkole etodin tiki fare de eriya. Te endila gorí goríyore de asé ARSAre, ar de asé felainor mazé accíl de hótom gorí felaibar. Te Allah basai dile de asé hótom gorí no fare, Mogor fil ókkol iín añáráttu gorí za fore no. Ó, añárar báiyaindóttun endila muckilat ókkol ói, aijja farat mazé manúic nai, farar mazé zun zimmadar ókkol di raikkíl, iín beggún de asé báiyain egana ucí asé de ítara Malaysia loi aiyér, ekká loi aiyér, toi niza e foran basa foror bóle age, buijjó né? Toi óre de asé murar bútoror mazé yó zaibolla de asé, ítara zaibolla kucíc goitté bóliyóre, hámaka honókkan surot hál boni zaitoi, aitoi, yá de asé dáibolla bóliyóre, yá surot hál banai félawa. Kiyótolla hoóidde baf báiyain. Toi acá gorí de dase onora iínoré dase kiyal goró. Toi ehón tinnán pointor uore ham gorá foribó de ki hoilé, hoilé dase hás gorí rifuzir kemfor mazé zuún dhahait sur bormac ókkol asé, óine? Kraim ókkol gorédde, fottí din mari féladde, yián bicí dase zorurot. Hoitó mone hoór báiyain ókkol, onora fúniyore zudi yiánoré, yián loiyore zudi yián loi solafira goró de óile, onora dase kiyólla tuáñrare dase dhahait ókkole, ei bormac ókkole zuún dase añárar zuún sur dhahait zuún asé eriya, buijjó né? Toi dase RSO-r gundha ókkol, nana kisíma gundha ókkol asé diya, e tin sair, 12, 13, 10 12 dhoilla gundha hok, gundha nái niya. Toi tuáñra kraim e dase zudi ítara dase maille guli mari, honókkan baijja giya gorí mari féladde óile, tuáñra dase sóiyi bisar loi, ói sine de, zane de, manúic no dhora de, muúntu cína lagai diyóre, muúntu zaibo de endila, endila manúic loiyóre tuáñra dase iín moddima ókkol kúlo. Ar dase rifuzir kemore sáf goró, rifuzir kemore ondila sáf goró de ki, zuún sur dhahait asé, asé, iínoré dase añárattún sáf goríyore neelai féla foribó. ARSA-ttu zaiyóre ódode, óde eçe, óde dase hókumot ókkol gorá foribó, ARSA-ttu zaiyóre hókumot ókkol goríyore dase fuain ókkol bana foribó, ar Bangladecór sorkaror yó dase zibá militari jeneral asé, ibáre yó aros goittó mone hoór, ar dase hás goríyore añárar zibá Dhaktor Yunus sáb asé, ibáre yó dase onorattún iín. Toi munafek ókkol dase zuún Iurópor mazé asé, itará yá dase dherama ókkol gorá cúru goijjé de dehón né, óne ite Rezauddin na, inna dase eçe Malaysiat ai, hodún dase ódode, óde dase hodún gulamor fuain loiyóre miliyóre dase e mozat ókkol gi ókkol hásil gorí loi zargói de, te iínoré bicí báfa foribó. Toi ARSA eddúror mazé zaiyóre zudi maramari gorí faredde dó, yián dase añárattú bicí cúkuriya gorá foribó báiyain ókkol, buijjó né? Maa bóinaindor bodola nizor, ar er dase arailla farailla nizor, ar Ruáingga koumor dase bodola loi faredde yián, onoráttu hondilla goríyore cúkuriya gorón sa, tarálla dua gorón sa, tarálla bóliyore dase. Toi ar eçe bicí maincé dá e foicá hóri ola manúic, Allah tuáñráre beggúnore dase ARSA suportar bonibólla, suport goríbolla, mal doulot dibolla, tuáñrár malor Allaye kobul gorók. Toi hárami thiañ edá kiyólla, hárami thiañ sáf goró báiyain ókkol, hárami thiañ sáf goró. Allah ekkai fissá de mumikká maitto nodibó. Yíanolla bóli hárami thiañre dase onora, ora dase giya goró, aññí bicí deri ór, hóbor battiri nohoóidde hísabe añáttu dase hotá ba ekkána bec kom óileyo tuáñra dase thani kéñciyóre fúniyo báiyain ókkol, baf báiyain, murubbi ókkol, rifuzi kemot asó de. Toi yá ehón dase ziyán, yián añctho doccán zilar mazé dase faní ban óiye, onora Ruáingga koume dil kúliyóre dase modot goijjó de, yiánoré yó dase Bangladecór or dase pablik ó dase bicí cúkuriya ókkol zanadde dehór. Toi ói dase endila goríyore, ódode aijja ARSA re zudi endila goríyore, arekkán hotá hoiyúm de, cúkuriya, itaráre añára modot gorí farir de yián, modot goijjí de yián. Toi sámmor thaimor mazé yó endila telo botol lóti loi, iín yar age hoói de hóbor ókkol, yar age tullílam de, iín yar age dhimán iín dóri táikkilam de, endila hé hodin, iín furan hotá amottá noiya gorí huá foreddiya. Koume nógoré de ótolla. Toi sóiyire sóiyi buzó, zetodin sóiyi nóbuzó, etodin dukkór hálottún añára dase sóiyi sálamotor hálor mazé foóñsi nofaijjúm de ótolla. Allah nizeré nize bodolo. Ó Arkanot asó de tabbe murung ókkol, murungor dhoilla ek kuippa buzíyore, yóre dase, ase nizor górbari, fara, aijja, ai dase gorumuc kéde fán, gorumucor dhoilla óigiyoi goi. Kiyólla? Murungor buzá buzó uijjó de ótolla, ekkán buijjó de. Mane, toi muringa buzá iín nobuzí, insánor buzá buzíbolla bóli ore dase, ase fura Ruáingga koumoré, ore dase Arkanor kuna bokuna mazé asó, zettáran asó, itaráre huá zar. Hálot, kulot, mane, górot, bilot, dháñkuçat, zore bane, hon hálot ókkol kiyólla hoi faro né? Angul suñí ótoba ARSA r uzu saáice angul suñó goi. Hé, angul suñíle hálot ókkol íin Allaye endila gorí di fare diya. Yíanor dase dhoro. Ei, dec bidecót asó de Ruáingga koum ókkol. Allah azab íin fura kuna kuna Mogorib Mocórif foóñsai fare. Ki tháijjo tuáñra? Ki tháijjo? Allaré tuáñra biccác goró né? Musulman hoile no óibo, din Islam táka foribo. Musulman yián ekkán añárar nam. Begairot koum ókkol musulman hoódde, musulman yián nam de hoi faro né tuáñra? Din Islam táka foribo musulman hoódde íba. Tóile te tuñí de asé din Islam, tuñí de asé tuáñr musulmanor ham ailo diya. Din Islam hoódde yián musulman, din Islam tákile, tóile tuñí bála bura buzí. Musulman hoile de asé hotá Mog, Mogore Mog hoinno na añára? Hé? Bormare Borma hoir. Te añára eggúa nam yián eri. Te ótolla hoódde Islam ano goi, Islam mozin solo, Islam mozin solafira goró, Islam mozin hamai ruzi goró, din Islamor uore táko, din Islamor uore solo. Fañs ottó foros nuwas loti loiyóre zedún 130cán foros asé dé, beggúnor uore táko. Allar nobir sunnot ókkolóre, agor fisór miti giyé dé sunnot ókkolóre torzaza gorí goríyóre de asé yián loi, yián loiyóre solo. Tóile de asé duniyair mazé cánti edde kamiyabi asé diya. Noóile laánot edde gozob. Allaró asmani gozob ókkol háli no tákiba. Eçé aigiyó goi dec bidecór mazé femili loi loi. Toi dec bidecór mazé femili loi loi aigiyó goi. Eén tháijjo néki? Eçé aní fare. Allattú hámica magir. Allattú hámica magir. Agir beggúnoré e añára ze Allattú hámica magir dé Ruáingga koumoré honómikká cánti no rakók. Kiyólla hoi faro né? Sóiyi ham no gorí dótolla. Allattú magir dé Ruáingga koum cántit fori zailoi, ai zailoi decólla, decór ador muhábbot no tákibo. Yíanolla, yá Allah, oddúr cánti no diyo añáráre. Are decóre búli zaigoi dé endilla, Arkanoré búli zaigoi dé endilla. Eddúr ferecani yó no diyo. Ó ek hotá taátor sorat zaigoi dé endilla. Eéno magir. Buijjó né? Eddúr cánti Allaye tuáñráre no goráibo. Allah hoóde íba, Allaye sóiyi dua zibár, íbar gín kobul goré dé yíanoré kéyal goijjó. Toi eddúr cántir mazé otó, odá asé endilla endilla, dhoóñr dhoóñr gór ókkol, giyé ókkol bañdódde, e guarí gura nana kisíma mamela ókkol, gór nadi ítáttu gór lager, e femili thiya, femili thiya loi anódde manúic iínoré yó, ó Arkanoré, Arkanor mazé eddin tuáñráre, e bas gorí loi zaibólla, beggúnoré de asé loi zaibólla dua yíano gorír, yá Allah, fura koumoré ezzonor dó eçé de asé bidecór mazé, e ze haçaitó no diyóre, Arkanor zobinor ador muhábbot foida gorí do, Arkanor zobinor mazé beggúnoré laittáiyoré, iyóre de asé oinno decór hókumotoré hédayet golai di, rahámot golai di, adi Arkanor mazé baijje duñra dibolla buliyóre, yíano magir. No? Eddúr cánti no faiba. Iín dua endilla gorí de. Yá Allah, añáre bidecór mazé añárar koumoré cánti de no hoóir. Yá Allah, beci cánti no dis. Yían hoódde. Koum te añára biyakkol, añára te beháya ókkol, añárattú háya corom nái. Añára de asé foriyar decór mazé de asé, ekkená gorí de asé, asé tutur natur gorí soli faillé motton añárattún iín forá zagói. Ó nizor odda asé Arkanor zobin cúnar meçi, eçir mazé goijjai goijjai ere de asé dhoóñr óiye de yían forá zagói dua, yíanolla magi de dua yían. No, mone rakís, e mone rakís tuáñra. Ótolla bóli, uzu uzu ói zogói, uzu ói zogói, uzu ói zogói, uzu óibar thaim aigiyói. Toi rifuzir kemot asó de, óde, e dehón né, rifuzir kemot asó de, ítara yó, ó zendilla ze rifuzir kemottún de asé, Bangladecór pablik ókkolóre duk fadde ítararé zendilla goríyoré modot goijjó, ítararé modot goijjó óile ammotta toiyar goró, toiyar óiballa goró, Arkanor zobinor mazé dine raite meénnot gorí, fet bóri bát no hái, gúm no zai, fet bóri gúm zai no farer, báiyain ókkol, hon hálotor mazé ítarar uore sinta fikir rakó, ítarar uore hémayot rakó, no faillé ek botol cáda faní óile de asé, tuáñrattú toiyar raká foribó, éçe foóñsaibólla murar bútor. Fuain foóñsa foribó. Mane, fuain ókkol foóñsaibólla, tuáñra fuain ókkol zar zar fuain tete bukot loi boói no táikko. Ó de asé, yíanor hálotor uore arekkán bura mamala ziyán asé, zedún 20 bosór lótiyóre zedún zanar fuain óiye, mane, biya cádi óiye, beggún zana to, toi yíanoré bodoli félo. Zun zun dhoóñr dhoóñr asmani azab ókkolóttu basi faribán. Asmanor azabottú basibálla ki ki ham gorá foré, ki goillé asmanor azab ókkol nuaibó, gozob ókkol añárar uore musulot nuaibó, yíanoré, yíanor mozino solo. Toi hotábattiri aijja de asé fatilla fatilla mikká de, ódde bicí deri ór, guñça iñóttun bosór hañsárai, bidiyo tidiyo no lamai de hísafe, hotábattiri no hoó de hísafe, abe de asé nizam mari sum mari táikkilam de eriya. Toi koumor hálot ókkol dekíyore, ocánti ókkol, kessú doriyat mori zargói, kessú doriyat bácir, kessú endila. Toi ódode alhamdulillah de asé nizam mari tákileyó babba en ókkol moot zetodin Allaye háyat zetodin asé, muúntu zetodin ódin tákibo yó, yiánor mazé honódin añár zobinor ham aññí nogoríyore notákiyum, aññí yián Allar loiyóre wada sáda óigiyé goi. Hotá buijjó né báiyain? Hámaká gorí zaiyum gámor fúra, ede asé, ódode nizor dukkór meénnotor fucá diyóre, buijjó né, goríro gorí zaiyum. Sero, Allaré razi goríbar niyote nizor raitor uore, nizor zobin inor meénnotor uore. Te beggún endila goríyore boni aizogói. Buijjó né? Endila goríyore boni aibálla kucíc goró, endila goríyore boni aibálla kucíc goró. Toi hás goríyore de asé, plan ókkol bano, keén goríyore de asé, añára rifuzir kempottún, óttu zun sur dhahait bormac ókkol asé, unóre neelai di, keén goríyore ammottá ARSAr kontúlor bútor golaiba, ar Bangladecór militari jenerelore, ede asé, ehón hókumot bodoli giyói, keén goríyore de asé, onorá zulumottú basiba, zalem ókkolottún. Yíanor uore de asé rasta ókkol bano. One, na, ede asé uda, giya, 25 August banai, banaiyóre de asé giya goillé noóibo. Hotá buzí faijjó né? 9 October banailé, toi ótolla iínor hálot ókkol endila din zeén zeén falana gorór hala din ókkol endila goríyore koumolla bóli, ó zedún manúic, zedún morotfuain, one, bekar boói no táikko, NGO r de asé, tonhá há hái, NGO r mazé ham gorí gorí, óri ar doulot ola bonibálla kucíc no goijjó, ú Arkanor mazé doulot félai aiccó de inoré ammottá wafes loibálla, wafes faibálla, Mogoré keén goríyore añára maa bóinor bodola loibálla, bodola loi faijjum. Yiánor fikír goró, yiánor sinta fikír goró. Aññí de asé, ei alhamdulillah, Allaye zodi rahám gorédde óile, aññí bidiyo ókkol ehón, hátte mazé lamat tákiyum. Báiyain ókkol de asé, meénnot gorá forer, meénnot gorá foredde, zobinolla meénnot gorá foredde ótolla, toi maicé maicé de asé, íba meénnot gorí zaidde, zairé zaiyum, te ótolla de asé, bicí eçé de asé, social media t aiyóre hotábattiri nohoóidde, óidde, hóbor battiri nohoóidde, buijjó né? Toi de asé dua goríba báiyain, Allar waste, aññí de asé añár dhoilla gunágar nái, aññí gunágar, toi añálla dua goríba, aññí fura koumor dua sai. Toi keén goríyore de asé añára, toi bicí manúic ókkol de asé, ei, ó báiyain ókkol, jihátor cámil ói zok, e de asé ke, ei hás goríyore, giya, astagfirullah, jihad, jihad hoódde yián no hoóito hoóir añáttu no aizar goiba. Toi uán hoóidde, e de asé giya. Cóhidor bodola, cóhidor fúañtiyóre bodola loito mone hoódde óile cóhidor azzu goró, cóhidor azzu goró, cóhidor azzu goró, cóhidor azzu goró. Yián hoóito mone hoór. Cóhidor azzu gorá foribó. Mal dile incállah añára cóhidor de asé, báiyain de asé, meénnot gorí, lou di, kún di, undi, ei de asé, larái gorí, mane zalem ókkol loiyóre, zalem mog loiyóre, mane ei terrorist bagi loiyóre, toi larái goríyore zendila ítara zen, e zen de asé, ítara keñça fúçer zoñlor mazé hoto dhoilla gasór gutá hár ba, toi íin nogorí añára saf saf gorí tákiyóre yó, añára de asé meénnot goríyore fucá gorí foóñsai babbaye. Fucá gorí foóñsaile añára yó de asé Allar loiyóre háçaiyóre tíaiyóre hoiyúm de, añára tuáñr din Islamolla, tuáñr zobin, tuáñr din Islam basaibólla kiyamot aiyé fán de asé, Arkanor zobinor mazé kaim, in daim tákibolla bóli, añára yó fucá di. Eno ere Allar loiyóre háçai zaiyum, Allar loiyóre tíaiyóre sual zuab goríbolla, Allar taimor uore de asé, añárattú mouka ói zaibo, buijjó né báiyain? Te Allattú córom ai zai, Allaré, Allattú córom ai fán, añára zeto tíaiyóre de asé, hotá yián Allar loi sual goijjum, Allattú otometik córom ai zaibo. Ói, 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 tuáñra de asé modot goijjó de sóiyi, tuáñrar de asé modot yián kobul goillám bóli hoói, tuáñra ei zogói ódde cóhidor fúañtiyóre. Toi yián hoóito mone hoór. Mane, zedún foicáola, horiola, babbáiyain ókkol, maa bóinain ókkol, zedún dec bidecór mazé asó, de asé, sóiyi rastar mazé aijjó báiyain ókkol befuzul hosta goródde yíanoré basai, sóiyi rastar mazé hóroca goró. Ó de asé, ei ar báiyain de no faró de ítara yó bála bála niyot ókkol goró, Allah hámaká aijjó azin dibo hoódde báiyain ókkol, jahátot zai no faillé jahátor niyot gorí, e de asé hás goríyoré, ei abar jahátor hotá aizar goi uzu ga, aizar goi diri báiyain. Toi Allah hafez. 25 minit 30 sekend gorí ere de asé kúli diyum. Incállah, Allah beggúnoré jaza háir gorouk. Honókkan bec kom óile maf gorí diyo. Tuáñrar bái Muhammod Iliyas, Thailendottún. Buijjó né báiyain? Allah beggúnoré jaza háir gorouk. Añár koumoré Allah ei fottí ekzonoré basai rakóuk. Allah beggúnoré de asé, ei koumor bodola loibolla, Arkanor zobin inor din Islam baki rakíbolla Allah beggúnoré kobul gorí louk. Ettefak, ettehad, ekkattha ói zogói báiyain, ekkattha ói zogói. Hon rasta loi, hondilla hálot loi, añárattú Arkanor mazé aijjó maa boinor bodola lowa foribó hoódde yían. Yíanor beggún plan banai félo báiyain ókkol, plan gorí félo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.